Dari Kasih tadi mulut tuh. Kamu mau nengok. Berangkat menuju Muara Pantau. Ini kita mancing lagi. Barusan isi minyak buat genset.
Oke, udah sampai di spot. Mantap mas bro. Untuk umpan lumba-lumba. Pada saran ya bos. Kawan-kawan yang belum nongkrong di channelnya Rumbai Fishing, ini dia manusianya, manusia hebat. Dan tidak lupa juga itu bos kita dan atur semua urusan berlayar ini ditanggungi oleh bos kita, bos Tolip. Insyaallah siap. Oke, kita lanjut memancing. Langit jingga. Ngangkut ke punya boy tidak kan? Wih, udah buyung. Oh iya. Strek. Dasar. Bubur. Mantap ya. Wih, suara yang indah. Ya keren. Sama. Besar bang. Layar rendah kok. Jik makan. Jik. Yo. Wih, mantap. Jen fisik. Yes. Jangan lupa subscribe. Subrek. Subrek. Lu kelai aja sembar om rumah ya. Baik tak terus.
Ajat dah. Kecil dah. Dah kecil lah kan? Dah. Dah. Mana? Paling sekilo. Yang Ya, sensasinya rasa 10 kilo. kalau sensasinya rasanya seperti 10 kilo. Wow, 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 wow. Ngang. Jos Gondos. Ya, ditunggu dari tadi ini. Nah, Dari kasih tadi. mulut tuh. Kamu mau nengok?